Göt, terima kasih. Hana lôn peupanyang mukadimah. Sabab watèe ka seumpét ureueng droe sinan. Boleh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur keu Allah, selawat keu Nabi, doa keu para syuhada. Dan nyang ulôn peumulia Teungku Hos, lôn anggap nyoe mandum di sinoe para alim ulama. Karena geutanyoe tatem jok darah, tatem jok nyawöng bak perjuangan suci nyoe, sekalipun galom tabuktikan, tapi dengan ka tapeugah, insya Allah, pasti dengan narit geutanyoe disertai dengan hati geutanyoe, insya Allah. Jadi, menyangkut dengan su-eu yang mulia Teungku Amir, dan di watèe nyoe nyang ulôn peumulia mandum, Ayah Hasyim yang mulia, Abu Nyus, Abu Dikila, Abu Burak, dan Teungku Muhammad, dan Teungku Bio. Lôn kira jelas, bunoe na penjelasan lôn nyang putôh karena lôn na telekonferen ya. Oke, maaf rayeuk. Menyangkut dengan nanggroe penjajah dan nanggroe nyang salah. Ilôn hanjeuet lôn ngui nanggroe nyang salah. Pakon? Karena ketika iteubiet kalimat salah beutôi, seakan-akan geutanyoe berlagak tiga dimensi, kan? Arti jih berlagak hakim. Sekalipun le ureueng geutanyoe di Aceh fanatik buta dengan berbagai interpretasi bahasa. Contoh maksud jih. Oi, peue kapeugah nyan, kah salah nyan. Ha, watèe ikheun lagèe nyan, seakan-akan ureueng nyan kan hakim. Oi, peue kapeugah nyan, keunoe kajak, nyoe nyang beutôi. Ha, jadi di sinoe keuh meunyoe ureueng berkaliber intelektual nyang murni, cukup ya teubiet kalimat salah beutôi atau ya tham-tham gob peugah haba. Tetapi di sebalik nyan, nyang geutanyong lé gurèe geutanyoe nyoe, nyang geuseu'eul lé gurèe geutanyoe nyoe Teungku Mualem, Teungku Amirul. Kiban nyang geukheun nanggroe salah. Peue kon salah dalam kategori geutanyoe hakim, tetapi salah diurus. Jadi melahirkan urusan-urusan yang salah, melahirkan generasi-generasi yang salah, melahirkan salah dipeutimang huköm Allah. Contoh, maksud, uroe nyoe di Aceh, bèk tapeugah laén. Di Aceh kan terjadi dua boh hal yang cukup rayeuk antara penjajah dan kemerdekaan. Di dalam penjajah nyan, na saboh bansa murka blah di laut dicoba kuasai Aceh nyan ka 80 thon. Terbukti didukung dan disupport dan disokong oleh pengikut jih, kon mandum. Hana dapeuet mandum. Arti jih Abdi Dalem, Lamiet, dan Londo Ireng, termasuk tentera polisi. Nyan di Aceh nyan, nyan geukheun ureueng-ureueng nyang hana dimumat lé deungon keuyakinan Islam. Arti jih negara Islam berdasarkan Quran, sunnah Rasul, hadis, ijma ulama dan kias. Jadi ketika geuseu'eul lé gurèe geutanyoe bunoe, Teungku Amirul, pakriban nyang geukheun salah? Salah deungon keuyakinan ureueng nyan keudroe, kon beumakna yang mulia Teungku Amir geupeusalah, kon. Geugunakan kalimat kata salah nyoe sebagai jelmaan dari tindak dan perilaku ureueng-ureueng nyang hana yakin lé keu peurintah Allah. Sehingga ka yakin keu peurintah manusia ateueh nan Pancasila, geurida Pancasila dan berhala nyan. Selama 80 thon, sekalipun dipeugét hana, pakon dipeugét alasan, dipeugét argumentasi nyang laén. Contoh, peue neuk kheun-kheun Teungku Pancasila, i Teungku nyan ka hana salah geuh? I Teungku nyan kon geupeubeuet aneuk miet, nyan watèe maté mak, aneuk maté ureueng syiek soe jak treuk nyan. Nyan alasan. I geutanyoe kon tamat KTP Pancasila, burung Garuda dan mamandum KTP, ijazah, paspor, mamandum ata Pancasila. Keupeue neuk kheun-kheun nyan? Di sinoe keuh deuh kalimat-kalimat fanatik buta. Dan ta-eu treuk uroe nyoe, ureueng-ureueng nyang seutôt sistem nyang salah nyan, arti jih salah, geupeusalah deungon keuyakinan droe keudroe geuh, hana lé geuseutôt huköm Islam, hana lé geuseutôt dasar Islam deungon negara Islam yang melindungi huköm Islam, pakon terjadi dualisme huköm di Aceh. Di meunasah, di masjid, di dayah, di teumpat, di rumoh teuh Islam, di luwa nyan Pancasila. Kan nyan paradok kan? Arti jih keuyakinan geutanyoe nyoe meucabeueng kan? Pakon di nanggroe Skandinavia, nanggroe kafé dah beuraju. Hana ata nyan, di Eropa hana ata nyan, seluruh muka bumoe nyoe hana ata nyan. Jadi ketika nyoe terjadi, di sinoe keuh tatarik kesimpulan mantong na fanatik buta Fanatik buta plus. Seakan-akan nyang ka seumeubeuet nyan, nyang meulimbot-limbot nyan, seakan-akan kunci syeuruga bak jaroe ureuëng nyan. Jadi hana salah lé ureuëng nyan. Dan di donya nyoe nyang lôn teupeue, Nabi nyang beurhak geutamong lam syeuruga ilée sigohlom ureuëng laén. Dan Nabi nyan jaminan syeuruga. Muhammad bin Abdullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nyang ureuëng laén sang sampai detik nyoe, ha, lôn lakée meu'ah beurayeuk bak ureuëng droeneuh. Soe hana turi Teungku Hamzah Al-Fansuri. Ha, sidroe tokoh ulama rayeuk nyang geujak sikula di jameun di Arab, sampai penterjemah Quran di Asia Tenggara. Ha, yang menerjemahkan Quran nyan dalam bahasa Jawi nyan Hamzah Al-Fansuri. Gobnyan penasehat dan kadi meukuta alam nyan di bawah Kesultanan Sultan Iskandar Muda dan seterusnya. Tetapi hana geupeugah droe ulama. Tapi tindakan gobnyan ulama, tindakan gobnyan teungku. Ya, seutôt gobnyan, tapi seutôt ajaran Islam nyang geumé lé gobnyan, kon tak seutôt ureuëng. Di sinoe keudeuh takalon rata TikTok uroe nyoe, rata grup, termasuk ureuëng di Aceh nyang hana itamong lam grup, fanatik buta terhadap ureuëng-ureuëng nyang ipeulara lé sipa-i karena dianggapnya kekuatan Islam nyang jeuet dirangkul sehingga awaknyan hana payah muprang. Nyoe nyang peureulée tapahami, nyoe geukheun salah ajaran nyang geumaksud lé Teungku Amir meunoe, Teungku Amirul. Jadi poin jih, kesalahan-kesalahan dan salah urus yang dilakukan oleh Soekarno dan cuco jih uroe nyoe di Aceh, bék sampai na bansa Aceh buta, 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 fanatik buta. Karena awaknyan hana hak iduek i Aceh untuk jak peuteupat huköm awaknyan nyang kon huköm Allah, nyang kon huköm Quran nyan, nyang kon huköm kalam Allah. Karena Pancasila nyan kon kalam Allah. Sekalipun hana urusan ngon huköm geutanyoe, tetapi bék jak praktek ka 80 thon dipeugét ajaran awaknyan di sinan. Hana hak tateurimong. Begitu ka jeuet keu teuntra, begitu jeuet keu polisi, karena Sapta Marga, Sumpah Prajurit, ditem maté ngon peurintah Soekarno. Nyoe kan so big mistake ikheun lam bahasa Inggris. Kekeliruan yang luar biasa. Sabab ilôn hanjeuet lôn peuteubiet kalimat salah. Karena menurut ileumé lôn, nyoe so big mistake. Kekeliruan yang luar biasa yang dilakukan oleh ureuëng-ureuëng nyang seutôt ata nyan. Sehingga awaknyan dikhianati nèk indatu jih nyang seutôt huköm Allah. Nyan saboh. Keudua, fanatik buta uroe nyoe di Aceh nyan dicoba jih dingui kalimat teungku, dingui kalimat ulama untuk dipeukong Pancasila. Nyoe cukup bahaya di Aceh nyan. Sehingga perjuangan Aceh merdeka nyoe menghambat. Gara-gara dipeubloe nan ulama, dipeubloe nan teungku. Padahai awaknyan hana jeuet status nyan keu ureuëng nyan. Karena awaknyan han item lawan di geurida Pancasila nyan dan ajaran Soekarno nyang geukheun aliran sesat nyan nyang kheun. Karena mantong na huköm Allah. Hana jeuet tapeurayeuk huköm awaknyan. Nyoe geukheun siteungoh syirik nyan. Nyoe kheun lôn cit syirik. Hah? Hai ketuhanan yang Maha Esa, banyaknya Tuhan menjadi satu. Meunyoe tabandingkan ngon surat Al-Ikhlas kan? Syirik kan? Syirik. Persatuan ini, kemanusiaan yang adil dan beradab. Nah, awai-awai adil ngon ludoe adab. Pane iduek bak bui adil. Ludoe barô adab. Meukeupeu teupat nyan syata hana, atai karang-karang lé Soekarno. Persatuan Indonesia. Kiban cara jak peusaboh ureuëng pajoh kuah pliek ngon awak pajoh tempe, ngon awak pajoh gaplek. Kiban jih kesatuan itu. Kiban cara awaknyan meuék golom gleh rah kaya peue, jak peusaban tanyoe ngon awaknyan. Ka satu kesatuan. Uman Batak. Iya, iya. Uman Batak. Jadi poin jih, hanjeuet dipaksakan persatuan Indonesia ateueh nan perintah manusia nyang geukheun perintah Soekarno. Nyan pemaksaan kehendak. Nyoe sila keupeuet Pancasila, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah, kebijaksanaan dalam permusyawaratan dan perwakilan. Peue perwakilan di donya nyoe nyang geupeugah lé Allah? Manusia? Kon, Teungku. Manusia hanjeuet diwakilkan oleh manusia. Hah? Yang mewakili Allah nakeuh manusia untuk menuju kepada jalan Allah, kon jalan manusia. Nyan syirik cit. Sabab hanjeuet jak peugöt huköm manusia di ateueh manusia. Nyang jeuet peugöt huköm ateueh manusia adalah Allah. Di sinan ka meulanggeh nyan. Karena setiap kebijakan nyang icok lé DPR, MPR nyan, nyan seakan-akan manusia nyan jeuet diwakili oleh manusia. Nyan kan sistem thaghut nyan. Hanjeuet, karena huköm Allah keupeue diwakili lom? Manusia akan menjalankan perintah Allah sesuai dengan perintah Allah. nyang geupeugah dalam Al-Quran. Salah saboh contoh miseue, "Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in." Tegakkanlah salat, bayarkanlah zakat bersama orang-orang yang rukuk dan sujud kepadaku, bahkan taulang-ulang adanya. Nyan perintah, perintah Allah. Dan janji Allah. Janji Allah, geupeugah lé Allah geubeujanji ateueh droe keudroe geubeujanji Allah. Manusia nyan akan sabé lam neurugoe kecuali ureuëng-ureuëng nyang saleh. Ha? Saleh kepada Allah, saleh. Salat dan ditem peugah tentang kebaikan dan sabar di jalan Allah. Nyan, "Wal asri innal insana lafi khusri illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq." Kebenaran itu nah. Wa tawasau bil sab. Kan sabar di jalan Allah. Pakriban uroe nyoe, lheueh ditreun ateueh podium, ditreun ateueh khutbah, hana lé diceritakan tentang perintah Allah, ka dicerita tentang program batalion, jak peusijuek batalion, dimudoda dengan Quran Allah, watée trok teuntra awak poh bansa Aceh dikheun ayat Allah. Nyan kan permainan mandum. Ayat Tuhan uroe nyoe ka jeuet keu mainan bagi para pembunuh di Aceh dan yang mendukung pembunuh di Aceh. Soe yue jak peusijuek nyan? Na yue teuntra nyan? Hana yue. Cit gata soe droe geupeuleueh amplop. Seakan-akan ureuëng Aceh nyoe geuteurimong gata nyan. Nyan kan propaganda geukheun. Di sinoe kheueh le that manusia-manusia fanatik buta nyang hana muphom huköm Allah dicampu-campu ngon huköm di luwa huköm Allah nyang geukheun panca geureuda nyan, beurhala nyan. Ha, poin jih uroe nyoe, nanggroe peunjajah nyan dipeujak ateueh nan peurintah manusia. Lagée bansa peunjajah di donya nyoe, na peuet boh bansa peunjajah di donya nyoe nyang lôn teupeue. Phon Portugis. Phon ilée awai that phon Prancis, dijajah Inggris. Inggris jeuet keu peunjajah di Amerika dan seluruh muka 2/3 dunia dijajah lé Inggris. Prancis, Inggris, ha, Spanyol, Portugis dan Belanda. Limong boh bansa peunjajah di donya nyoe nyang lôn teupeue. Uroe nyoe sampoe uroe nyoe Belanda mantong dijajah lhée boh nanggroe di Bermuda ini. Lhée boh nanggroe nyan nan jih Aruba, Antillian dan Guiana Bissau. Lôn ka lheueh lôn jak keudeh lôn jeuet lôn peugah. Dan sedangkan Suriname nyan, nyan ka ipeuleueh, ka merdeka jih uroe nyoe. Amerika Teungoh nyan. Hah? Jadi beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh peunjajah nyan, ijih hana beulas kasih sayang bak jih. Nyang na jih meurampok, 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 menjarah, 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 menjarah. Watée talan poh, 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 laén han jeuet i. Lhée boh lagée konsep peunjajah. Rampok, jarah, rampok, jarah, poh soe nyang meulawan jih. Terbukti uroe nyoe kan, pakon teungku-teungku dum nyang seumah-seumah Jawa nyan hana ipoh. Karena dianggap hana dilawan rakan jih. Pakon Teungku Bantai Kayah dipoh. Mantong seumangat, seumangat haul 26 thon ganyang bak tanggal 23. Mantong na seumangat geutanyoe, mantong na jiwa pakriban peunindasan 56 droe ureuëng ditimbak lagée timbak bui, 127 droe ureuëng pak jeuet keu korban keubiadaban peunjajah nyang lôn peugah bunoe. Jarah, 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 rampok, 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 poh. Jadi poin jih, peue nyang geuseu lé Teungku Amirul bunoe menandakan bahwa penjajah dan kesalahan nyan, nyan saboh mata uang nyang hanjeuet dipisahkan dalam keubiadaban manusia nyang hana dimumat ngon huköm Allah. Hanjeuet tabenarkan uroe nyoe fanatik-fanatik buta, ketika dia bela Teungku Pancasila, karena Teungku Pancasila nyan teuma saboh jeuet takheun, hanjeuet takheun keu Teungku tanyoe. Pakon taboh nan Pancasila? Karena jih didukung dan disokong Pancasila dan dikerja saban bak Pancasila dan didukung awaknyan dan dipajoh gaji bak awaknyan. Maka takheun Teungku Pancasila. Ketika na bansa Aceh uroe nyoe nyang bela nyan, berarti inan kategori geutanyoe nyan jih darah hareuem dan darah bajeueng dan darah riba jih, kon darah syuhada. Meunyoe darah syuhada, hana mungken jih dibela peunjajah, hana mungken jih dibela bansa Bajau, dan hana mungken jih dibela kon huköm Allah. Berarti cara takalon uroe nyoe barometer ureuëng droeneuh lhée boh. Darah syuhada, darah riba atau bajeueng, atau darah hareuem. Jadi ketika soe mantong hana dukung perjuangan Aceh Merdeka, berarti jih darah hareuem dan darah riba bak jih. Hareuem nyan berarti darah bajeueng jih. Lagée cerita padi, lheueh takoh padi asli, teumoh ceudieng jih. Nyan kan padi bajeueng geukheun. Hana jeulaih. Hana soe lé peutimang lahé jih. Ha, meunan le that lahé darah bajeueng, darah hareuem ketika terjadi perang bak saboh nanggroe nyan dan ketika terjadi penjajahan bak nanggroe nyan. Nyan biasa bak binéh-binéh pos jaga, bak binéh teuntara, asrama teuntara nyan lahé. Di ureuëng inong nyang diperkosa nyoe, iga nyan hanjeuet geupeugah bak lakoe geuh. Watée diperkosa maleng. Maka uroe nyoe pakon didong cot dilawan perjuangan. Nyan keuh aneuk darah bajeueng, darah hareuem dan darah riba. Darah riba nyan nyang ipajoh dikeureuja sama ngon sipa-i, tiep uroe ipajoh riba jih. Karena dari harta rampasan, harta rampokan, harta penjarahan, dari keureuja saban ngon penjajah, geukheun darah riba. Jadi cara takalon uroe nyoe bék teukeujot ureuëng droeneuh, meunyoe na ureuëng fanatik buta dibela habéh-habéh nyang keureuja saban ngon penjajah, berarti nyan nyoe kon darah hareuem jih, darah riba. Nyan ka seupakat lé ureuëng droeneuh? Nyan teuntôt. Meunyoe nyan ka seupakat, baru jeuet tapeurupa Aceh Merdeka. Meunyoe nyan hana seupakat, han jeuet tapeurupa Aceh Merdeka. Bék jak peugah teuh meudawa sabe keudroe-droe. Hana, di Aceh nyan ka padum boh keuturonan ka. Dari jameun Portugis, jameun Belanda, jameun Jepang dan jameun geureuda Pancasila uroe nyoe cukup jai darah hareuem, darah bajeueng nyan, atau darah riba. Sedangkan darah syuhada nyoe lagée-lagée model geutanyoe, tameudong. Tetapi jih dilawan geutanyoe. Berarti darah lam itam lam rahim mak jih hana jeulaih. Meunyoe tacék DNA kan, hai dak peutupat DNA di Aceh nyan kan. Tapi di takalon, soe nyang lawan perjuangan? Peue dasar dibela ureuëng hana dibela huköm Allah? Kan le that uroe nyoe bela teungku-teungku Pancasila, dibela GAM Pancasila. Na awak GAM Pancasila merasa MoU nyan keuramat dipeugah. Padahai jeulaih-jeulaih melanggar huköm dasar perjuangan, huköm Islam, huköm perjuangan. Meunan nilai nyang jeuet lôn peutrok, tetap seumangat dan istiqamah, wajéb talawan darah-darah hareuem, darah riba dan darah nyang hana jeulaih di Aceh nyan. Sehingga perjuangan geutanyoe na barometer cara takalon jih. Peue nyang geukheun makna penjajah dan kemerdekaan. Maka soe mantong bansa Aceh nyang bela kemerdekaan Aceh nyan keuh bansa peujuang. Tetap seumangat istiqamah, wajéb lawan kezaliman di Aceh nyan.